Ja siin te näete minu uut fännilehte, kus on kõik mu parimad videod ja... oota. Polegi üldse veel veebilehte. Tšau! Kas sul on ka vahel tulnud pähe mõni äge idee? Tahaksid teha portfoolio oma joonistustest, luua blogi oma reisidest või hoopis teha e-poe oma vanadele tossudele? Paljud arvavad, et veebilehe tegemine on midagi sellist, mida teevad ainult prillidega tüübid pimedas toas koodidoksides või suured disainiettevõtted kalli raha eest. Tegelikult on see täna lihtsam kui kunagi varem. Me oleme selles sarjas rääkinud interneti vundamendist, DNS-ist ja IP-dest, aga kuidas need kõik üheks tervikuks kokku saavad? Mis on need 3 asja, mida sul päriselt vaja on, et su leht oleks internetis nähtav? Täna panemegi pusle kokku, räägime domeenist, majutusest ja ka sellest, kuidas tehisaru ehk AI võib sinu eest musta töö ära teha. Veebilehe loomine on nagu maja ehitamine. Sul on vaja 3 asja. Majutust ehk hosting, see on nagu krunt ehk maa, kuhu sa seda maja ehitad. See on tegelikult üks arvuti ehk server, mis on 24/7 internetiga ühendatud ja kus asuvad sinu pildid ja tekstid ehk kogu veebilehe sisu. Teiseks, domeen. See on sinu maja aadress. Nagu eelnevates videotes juttu oli, ilma selleta peaksid inimesed meelde jätma pika numbrite jada ehk IP aadressid. Ja DNS-kirjad. See on see sild, mis ütleb, et see aadress ehk domeen kuulub sellele krundile ehk majutusele. Kogu protsess algab seega krundi ja aadressi hankimisega. Ja alustada võiksidki aadressist ehk domeenist ja seda võiks teha esimesel võimalusel, sest siin kehtib põhimõte, et kes ees, see kiirem. Ja siin videos rääkisime, et domeeni nimi peab olema unikaalne. Seega, kui sa mõtlesid ägeda nime välja, aga keegi teine on juba sinust ette jõudnud ja selle domeeniks registreerinud, siis kahjuks pole sul väga midagi teha. Võid proovida selle teise inimese käest ära osta, aga ilmselt tuleb ikkagi sul midagi muud välja mõelda. Nii et kui sul tuleb veebilehe nime osas hea mõte, siis võiksid selle kohe ka ära registreerida. Isegi kui sul kohe samal päeval pole plaanis seda veebilehte päriselt luua. Võt nii saad kindel olla, et saad oma veebilehe nime, mida soovid. Ja kui sa tegutsed Eestis, on mõistlik registreerida .ee domeen ja lisaks saad seda edukalt kasutada ka siis, kui plaanid luua mõnda rahvusvahelist sensatsiooni. Lisaks domeenile tuleb sul enne sisu loomist hankida ka majutus. Kuskil peavad ju need tekstid, pildid ja videod ju olema, ehk sul on vaja serverit. Teoreetiliselt on võimalik serverina kasutada ka oma arvutit, aga sellisel juhul peaks see sul 24/7 kogu aeg töös ja internetiühenduses olema. Vastasel juhul, kui su arvuti parasjagu välja lülitatud on, siis ei ole ka su veebileht toimiv. Sellepärast ongi mõistlik majutust teenusena osta. Siis ei pea sa väga paljude asjade pärast, nagu näiteks varundus ja hooldus üldse muretsema. Meil on Eestis ka mitmeid väga asjalikke majutusteenuseid, mis katavad enamike veebilehtede vajadused väga kenasti ära. Ja siinkohal on paslik ära mainida ka üks väike boonus. Kui sul on juba olemas domeen ja koduleht, siis soovid tõenäoliselt ka sama nimega e-maili aadressi. Et selle tavapärase @gmail.com asemel on sul hoopiski @internet.ee või midagi sellist. Nii saavad huvilised sinuga tõhusalt kontakti võtta ja tegelikult jätad endas ka professionaalsema mulje. Lisaks ei ole sa sõltuv teiste meiliteenuste pakkujatest ning oled kättesaadav ka siis, kui nende teenustes esineb katkestusi. Kui sul on domeen, majutus ja DNS olemas, siis on su tühi kast internetis püsti. Nüüd on vaja ainult sisekujundust ehk sisu. Aga see nüüd ongi küsimus, et kuidas siis seda sisu nüüd luua? Siin on laias laastus 2 teed. Esiteks koodiga ehitamine. Sa nagu ehitaksid maja tellise haaval, sa kasutad HTML-i, et panna paika struktuur, CSS, et valida värvid ja stiil ning JavaScripti, et leht hakkaks midagi tegema, näiteks nupud liiguksid. See kõik nõuab aga õppimist ja annab sulle täieliku vabaduse. Kunagi ainult nii veebilehti loodigi. Samas, kui sa soovid kiiret lahendust ning ei taha hakata koodi kirjutamist ja lugemist õppima, siis sobib see teine variant sulle ilmselt paremini. Ja teine variant ongi drag and drop lahendused. Nagu ehitaksid maja valmis moodulitest või Lego klotsidest. Sa valid juba kellegi poolt tehtud sobiva põhja, lohistad pildid oma kohale, kirjutad teksti valmis ja ongi tehtud. Sa ei pea nägema ühtegi rida koodi. See on ideaalne, kui sul on vaja lehte kiiresti ja sa ei taha programmeerijaks õppida. Selleks on internetis palju keskkond ja pistikprogramme, mida saad oma tühja toorikuga ära siduda ja seejärel siis mugavalt oma lehte ehitada. Aga üllatus, on ka 3. variant tegelikult. AI ehk tehisintellekt.
Esiteks võib see olla muidugi suureks abiks esimese variandi puhul, ehk sa lased sellel vajaliku koodi kirjutada. Küll aga on tõenäoline kirjutatud koodi ei pruugi olla 100% korralik ning sa pead siiski ise oskama seda koodi hinnata, et aru saada, mida oleks vaja muuta. Teiseks aga arendavad mitmed platvormid oma AI tööriistu. Näiteks on olemas sellised tööriistad, kuhu sisestad mõne veebilehe, mis sulle meeldib ning ta disainib sulle sarnase veebi. See annab sulle üsna hea lähtepunkti, et hakata seda disaini siis omakorda ise omanäolisemaks tegema, lisades oma tekste, pilte ja videoid. Nii et ükskõik, mis variandi sa nendest valid, küll aga tuleb sul veebilehte luues esmalt läbi mõelda, mis on selle eesmärk ehk miks sul üldse veebilehte vaja on. Seejärel sellest lähtuvalt tuleks paika panna lehe struktuur. Kas ta on nii-öelda keritav üheleheline veeb või on seal alamlehti? Igat alamlehte on ju samuti vaja disainida. Ja selleks, et kujundades tühja tööd ei peaks tegema, soovitan juba enne näiteks kas või paberi peale kogu struktuur joonistada ning mõelda, et milliseid elemente sul üldse vaja on ja milliseid mitte. Ehk siis, nagu sa näed, ei koosne veebilehe loomine tegelikult üldse nii paljudest sammudest, nagu arvata võiks. Julgen öelda, et tänapäeval saab sellega igaüks hakkama, kui ollakse valmis natukene süvenema ning ressursse kulutama. Kindlasti on võimalik veebileht valmis teha ka nii-öelda tasuta. Ent see nõuab kas endalt rohkem oskusi ja vaeva või on see oluliste piirangutega. Igal juhul ei ole internet täna enam koht, kus saab olla ainult vaataja. Igal ühel on võimalus olla ka looja. Ja kui sa oled mõelnud ettevõtluse peale või juba tegeled sellega, siis on koduleht oluline täiendus sinu sotsiaalmeediakanalitele. Kodukes jätab ikkagi mulje, et sa tegeled asjaga tõsiselt ning oled internetis huvilistele ka rohkem nähtavam ning kättesaadavam. Ja see oligi meie DNS-i ja internetitehnoloogiate sarja viimane video. Loodan, et said siit inspiratsiooni ja teadmisi, kuidas selle digitaalse maailma telgitagustes asjad tegelikult toimivad. Aitäh vaatamast ja järgmiste kordadeni. Tšau!